Hai, jotono no hamjakma tei chibai yapharo, tabuk o hor jorao, ang kha srango haini haino ang bwskango phai manmani bagwi. Tini kaisa belai kheno important topic no twi ang discuss khaina hinwi uansukha. O video o, ang obo hai topic no discuss khainai abo je chini Tiprasa rokni bagwi tai chini India ni borok bagwi tai je jaga ni borok bagwi phano se important. Abo wngkha government eba sorkar no twiwi. Chwng bisi bisi lai, laio, thango, phaio, kwbangma borokno chwng vote rwo, sorkar achugo, sorkar thango, government swlaijagwi thango. Abo hai khe bisi bisi chwng aswk bisi chwng wngwi phaikha. Hinkhe chwng election jorao hwnkha hwnkhe no kwbangma, neta rok ba leader rok phaiwi chwngno kwbangma swmai tangwi chini bwskango phaio. Chwng obo hai khlainai, chwng develop khainai, thanai sorkarni sai tabukni sorkar teibo kaham khlainai, ba a sorkarno sorkar jodi, phainani hwnkha ba borok sanai je thanai 5 bosoro je khaimani aboni slai phano o phainai 5 bosor chwng teibo khlainai. Abo hai rok kwbangma kok tubuinai chini thani phaio, tai chwng bo tai kuno lama kwrwi hima hai chwng, borokno vote rwo, leader chongo je chajakmani, je bason rwna kwrwng, kok sana kwrwng, borokno besirbak vote le mano. Hinkhe abo hai kheno sorkar achugo. Kintu tini je topic no twi ang sana thangma, thangna naima hwnkha hwnkhe, kuno sorkar no chwng jodi porikha khai naina hwnkhe, test khai naina hwnkha hwnkhe, obo kaham da hamya, chwng bahai khe test khainai. Tini ang kuno party, kuno sorkar no tini ang criticize bo khaina thangya, kebo no twinai tini ang porikha khaibo phunukna thangya. Tamo khe ang koyekta point tini sanai, specially tinta major point, aboni tolao chikon chikon kotoi point rok tongnai. Aborok, a point bai nwng sakno porikha khainai manai, mane test khainai manai, cherwi nai manai, mungsaswk sorkar chini thani phaikhe abo kaham da hamya. Agini sorkar no bo norok cherwi nai manai, tabukni sorkar no bo cherwi nai manai, bwskango bo jephuru election wngano sorkar phainani kok phaiano, aphuru bo tamno twinai chwng expect khainai, tamo chini naharmung na nangnai, chini sanmung tamo na nangnai, aborokno bo norok buchina nangnai. Tamni hwnkhe kwbangma chini sadharan borok chwng buchiya do, but chini day to day life kwbangma jinis sorkarni yago tongo. Chwng onek somoyo kosto bo kwlaio, kwbangma kosto khlaio, baksa bisi bisi piri piri, bisi bisi sum swngya, kaisa piri thango kosto khlaio, bongni bwsa bwtwi rok bo a kosto no kosto khlaio, bongni bwsa bwtwi bo a kosto no kosto khlaio. Ek somoyo thangwi borok uansuknani chengo, obo chini se chaya. Ang no chukliya na, ang no khlaina rwngliya na, ang no bokhorok hamliya na, ang no pora manliya na. Abo hai khe bororok uansuknani chengo, tai bongni condition, bongni obosthano borok accept khainani chengo. Ini ang obo haino. Tai borokni thani omo hai poito uansukmung phaikha je tabuk sorkarni thani expect khai mungsa lab kwrwi. Bongno expect khai mungsa lab kwrwi, paithago nwngno kosto ma khainai, nwngno rang puisa ma ajinai, nwngno nini life no ma swnamnai. Abo hai borokni kaisa frustration, kaisa bwkha thwimung, tai bwkha bwtharmung phaikha. Aboni bagwi even recently norok khna khna Nepal o tamo wngkha. Sikla chaslok rok se Generation Z hinwi himani Z. Sikla chaslok rok se emon khe protest khaikha, pura sorkar se swlaijak ma thangsio. Tangwi tamni hwnkhe a jaga belai kheno rang chalaima rok bangwi thangkha. Even aswk rang kwbangma budget, sorkarni budget, bororokni hamkraini bagwi thepana karinai, bo jaga thepajak si hingka hingke neta rokni, bwsarokno, tongthok chathok o tongnani, gari dam damni painani, kamchwlwi kaham kaham pai chumnani, aro mangse focus wngwi tongsio. Tai sobse bul hwnkha netani bwsarok tamo khlaikha borok social media rogo bongni gari kaham, kamchwlwi kaham, gori damni no borok phunukna chengkha, bolaina chengkha. Abono nugwi public rok belai kheno jolijakha, tamni hwnkhe borok hwnkhe mase manung yangwi tongo, chakri maya. Kwbangma Nepalni borok chwng saimano borok yang India rogo phaiwi fast food rok songwi tongphaio, security guard poito wng tongphaio, gatekeeper wng tongphaio. Aboni bagwi bongni thamchi belai kheno bangwi thangkha. Abono, Aboni bagwi tini je point ang discuss khainai, abo no khel khaidi, tei o kokno bujiwi cherwi naidi, chwng bahai khe chwng bororok sinai chini hamkraini bagwi chwng sorkarno bahai khe tamo sannai. Tamni hinkhe chwng belai kheno emon khe singklikjak tongmung obostha chini, je chwng chini odhikar tamo, chini manthai tamo, abo porjonto se tabukni borok siliya. Eba manthai siwi bo obono manwi mano hwnwi uansuk maliya. Even baksa borok obo hai porjonto wngkha, je jaga nini manthai, nini manani tongo, abono manna bagwi porjonto se gus ma rwsio. Je jinis sorkarni hoite nwng maganang mana kwlaio, abono manna bagwi porjonto se gus rwyawi mwswk maliya, abo hai obosthao porjonto borok sogwio. Aboni bagwi chwng kubuino sichana nango, chwng sina nango. Phari chwng nailaiano, puila number one point, bahai khe chwng sinai kaisa sorkar kaham da hamya. Number one naidi, borok chalogwi tongma somoio orthonoitik bebostha, economic performance, mane rang puisani twinai borok bahai khe samung tang. Nini rajyono, nini districtno, nini constituencyno, nini areano, nini kamio rang phainani lama swnamjagwi da tong. Abo kaisa belai kheno important. Bwswk jora twi nini local o nini manwi rok swnamjaknani, nini factory ya khe kaisa kaisa nini agriculture phano, krishi khaitini phano kaham khainani abo hai lama bwswk jora twi swnamjagwi tong. Eba khe agini haino agini hai da. Bosoro waisa nono 5000 yaphari rwkha, bosoro 5000 ba maso 1000 yapharma bai, abo bai to nini life wngya bwle, abo bai to parani obostha, kamini obostha kaham wngya, aulini obostha ba rajyoni, hasteni kaham hamkrai wngya. So chwng oro cherwi ma nainai, haino nono kisa misa rang rwui sorkar rwui nai, nwng machai tongma hai khe nono bandiui tongmani abo bai ya. Soi soi long term sustenance, mane balugwi hakchal 5 bosor pore phano nini a income choli thangnai jak. 5 bosor pore phano nini economy, nini rang puisa bari thangnai jat, chasai thangnai jat, nini kami develop wng thangnai jat, bwskango thangnai jat. Abo hai system sorkar se swnam. Eba khe nono bandina bagwi hain kisa misa rang bagwi rwkha, aswk bai da. Sinai nuknai rok sao je rang puisa ri rwkha hwnkhe nwng abono chawano paiyano. Kintu nono langma bahai khe tongnai, bahai khe nwng rang ajinai nono phwrwngwi rwkha hwnkhe abo nini pura life nono chubanai. Sorkar abo hai jagao khlai da tong. Eba khe kwbangma scheme tubu hwnwi a scheme ni mungwi even a scheme borokno bagna thang tini aro poito gus no. Even satro rokno pori rwnani hwnwi nai rang puisa sorkarni sokpaikha hwnkhe porina hwnwi phatar rogo rohorkha kokni kok. Guwahati rohorkha, Bangalore rohorkha, Hyderabad rohorkha, porina hwnwi nai sorkarni rang bai porina rohorkha. Bobo hai college o rwi tong. Hai nang nungya college o da, je college a sorkar no maybe rang cha rwkhana, ba a party ni connection ni borok chalokna a college no, amo hai college o da ri rohor, eba omo hai course o da ri rohor, je jaga nini kunu life chaya, nini future hwsa hamya, long term sustenance wngya. Eba khe nono rwi simi rohorkha, aro khiklai rwkha, aboni pore nwng tamo wng tong, chakri da man tong, kaham da wng tong, kaham khe da naijak tong, kebo khel khainai kwrwi. So, long term o, mane kolok hakchal naksigwi a sorkar samung twtang nini rang puisani khetro o, nwng abono twi ma uansuknai. Chakri ni bebostha khe khlai. Sudu sorkari chakri simi ya, sorkari chakri khorok bwswkno rwi mannai. Jodi samung kisa tongkha, aswk jora twino sorkar chakri manwi manai. Kintu abono karwi alka chakri wngnani lama a sorkar se swnam. Private company ni phano ongkhorwi da tong. Eba kunu kaisa omo hai system swnamwi da rw, je jaga bororok chakri manwi manai ba bebsa khlai manai, rang aji manai, abo hai lama phai da tong. Eba khe niyom mote election ni swkang simi chakri ongkhorkha, chakri ongkhorkha hwnwi sapogwi ri rwkha, potrika o sapo rwkha, hajar hajar borok, lokho lokho borok chakri kaisa, Maso 20,000, 30,000 beton ni chakri ni bagwi hajar hajar borok thangwi porikha rw, interview rw. Ulo interview rwi paimale tam saimankha paper leak. A interview invalid wng thangkha po. Sabo jani aroni proshno buino bagwi rirkha po, phalkha po, gus nakha po, hai wngkha po. Abo hai khaimang khaimang chakri rwnai hwmang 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 2 bosor, 3 bosor lai thanai. Kintu kun dino rwya. Tangwi tamni hwnkhe borok saimano abo borok rwi maya. Borok abo just borok rokno, public rokno bandina bagwi chakri tongo, chakri tongo hwnwi bwskango phunugwi rwnai. Mane abo o jemon khoroksa kwrwi borok bo akran kaisa nakha hwnkhe, akran kaisa sogwi nakha hwnkhe, abono na nainwi mai chao hwnma hai. O pungwi chao. Mane akran no khe chaya, karon phonso chwng khe ba abono na nai simi bo cha chao. So nono bosoi karma hai khe kisa kisa loop simi phunugwi tonwi rw. Kintu abo bai ya, proshno hwnkhe public je kunu sorkar no kwrak proshno ma swngnai. Kok bai simi ya, nini kok bai ani bohok pungya, nini kok bai ani kami thangya, nini kok bai ani haste unnoti wngya, ani bororok thangya. Soi soi action, practically, khorok bwswkni langma chakha. Kai bwswk kami kaham wngkha tabukni salo. Abo se chwng kwrak proshno ma swngnai, je kunu sorkarno, je kunu party no. Aboni bagwi chini bagwi obo belai uansukjaknai. Tei rang puisani twiwi tei kaisa uansukjaknai hingka hingke manwini dam rok hailengkhe da bari tong. Yang borokni income khe kom, bwswk bariya, manwini dam barima khe kwbang. Romdi, nini beton barima hingka hingke bisio 100 teka se. Abo se nini manwini dam barima hingke bisio 200. Hingke borok kwrwi se khe kwrwi no wngsinai ble. Aboni bagwi chwng kwbangmano uansukjaknai chini thani tongo. Manwini dam khe bari tongo, rang khe bariya. Tai borok bo rang tongo hwnma hai wngjak tongo do tabuk dino, kintu actually borok ni thani rang phaiya. Bor tabuk maybe loan manani kwlai khlai rwkana. Credit card manani kwlai khlai rwkana. A credit card bai a loan bai choliwi no borok khe uansuk tongkha, ang rang khaka, agini sei rang khaka. Ayang le bebak no abo loan nawi mang se nwng manwi paiwi, mobile phone paiwi, bike paiwi choli tongo. Soi soi o nini rang kwrwi, nwng minus digi se thangwi tongo. Sorkar nono loan rwrwi nai, loan rwrwi nai, ayang manwi dam khe taisa phalwi a loan nono phirogwi nao, a loan ni sud bo nao, nono kuno long term hakchal ni bagwi chubai de tong. Abo bo chini bagwi kaisa uansukjaknai. Tai aswk kwbangma rang je budget khaio, je kono haste o budget khaijago, a rang bwswk jora tei sabni thani sogwi, abo bo uansukjaknai. Chini bagwi uansukjaknai, chwng bwswk jora tei public ni thani a rang phai. Ao thikno budget to sao, obo kwrwi rokni bagwi, omo kamini bagwi, obo haini bagwi, omo pool swnamjaknai, omo lama swnamjaknai, factory swnamjaknai, hai irai budget o rang bagwi rwo sorkar. Kintu a rang soi soi khe borok thani bo phai, borokni lab da wngwi tong abo bai. Chwng swngna nango, amtwi rok uansukna nango asole. Twmwngno chwng tabuk romni kokni kok kaisa simple example saono, chini hasteni kok sayawi ang pura Bharat desh India ni kok kaisa example saono. Chwng Russia ni thok kwlai khe pai tongo. Chwng Russia ni thok kwlai khe pai tongo hwnkha hwnkhe chini petrol ni dam tangwi komiya. Uansugwi naidi, a rang samni thani thangwi tong. So chwng uansukna nangnai o orthonoitik dik diya, mane rang puisani digi twibo. Bomtwi khe manage wngwi tong. Soi soi public, soi soi borok abono machai da tong. Borokni langma chasai da tong. Eba khe butua swnamjagwi da tong chwng. Kisa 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 bagwi nai kisa kisa machaya bo khlai, machaya bo bwthaiya. Nono chup chasariya. Macha drop, macha drop, bohok opung drop simi cha chari bandi toni rwjakha. Abo hai da wngwi tongkha. So sorkar kaham hamya naina thang tini rang puisa no twiwi, borokni rang puisa condition obostha bahai khe borok abono twiwi tam khlai tong. Tei rajyoni rang rwthai rok bahai khe clear wng tong, budget rok bahai khaijak tong, abo bohomtwi khe implement wng tong, aborok test khainani belai kheno nango. Second, bororokni hamkrai, somajni, society, o bwswk tai bororokni hamkrai bomtwi wng tong, mane bomtwi hamkrai, jemon saisto, health, sak ham, nini sak ham system rok bwswk kaham, hospital rok, nwng sorkar hospital lo hinwi kholok rwo, sorkari hospital. Borok tabuk dino sorkari hospital tongphano sorkari hospital ba sorkarni doctor rokno hwnkha hwnkhe bisas khailiya. Rang kwrwi phano kheto phalwi phano Hyderabad hai jaga rogo hospital kotor kotor rogo ma phailaio. Hwnkhe sorkarni aswk koti koti rang tongo hwnkha hwnkhe tangwi abo hai infrastructure, abo hai hospital rok tangwi karimiya wng? Chini uansukmung phaina nango. Chini sorkar se chwngno sak ham tongna bagwi kaham khe nairimiya. Aboni bagwino chwng buini rajyo ma phaita, buini rajyoni hospital rogo ma thango. Hwnkhe ani hani sorkar se ano naikolwi maya, buini hani sorkar se ano naikolwi tongma kwlai si ble? Chwng uansukna nango chini sak hamni bagwi bwswk jora twi naijak tong. Kwrwi rok chamung machai le tongo, kintu kaham ma chamung machai ya tong. Chamung haino chawi mai simi, mai kuphur simi chai opungwi tongma bai, mojeng simi chai tongma bai borokni bokhorok hamya, boni sak ham kaham wngya. Protein chana nango, vitamin rok chana nango, kaham kaham jinis chana nango, bithi borai kaham man nango. Aboni baino baksa chwrai rok nutrition kwrwi. I sorkar o school o mai charwnai rok hinwi rwo, kintu aro bo bwswk jora twi kaham charwi tong, borok bwswk jora twi kaham machai tong. Khorok bwswk school o thang, sorkar school kholokna hinwi khologwi rwo, khorok bwswk sorkari school o thanai. Rang tongkha hwnkhe jotono private school o se thango. Tangwi, tamkhe nini sorkari school hamya. So, tumungno sorkar kaham hwnkha hwnkhe tangwi o jinis rok kaham wngya wng? So, chwng o jinis nini school wngthwng, nini hospital, sak ham, oborokno twibo chwng cherwi naina nango. Tai kaisa hwnkhe somajo chwng soman da wngwi tong bororok, mane eba khe ekdom koyek sotangso bororok simi gwnang khe gwnang chai tong, gwnang khe gwnang chai thango, kwrwi hwnkhe kwrwi wngwi tongo, amo hai da wngwi tong? Na twrwk twrwk soman da wngna cheng, kwrwi rokbo twrwk twrwk gwnang wngwi phaio, gwnang rokbo gwnang wng tongthwng, but kwrwi rokbo twrwk twrwk gwnang da wngwi phai tong? Eba khe gap belai hakchal da? Dolsa hwnkha ba chabaiya nwngbaiya wng tongkha kuti kuti. Tai dolsa rok hwnkha hwnkhe dino 100 teka ajinani bagwi se kaphrwi ma tongo. Abo hai da wngwi tong? Society o soman wngmani, soman bebostha, equality to tong. Tai somajo security to tong. Horo ongkhor phano kunu wngya, jodi khoroksa bwrwi phano horo ongkhorwi thangkha kebo kunu khaiglak. Abo hai bebostha to tong. Chwrai rok hamya o kwlai glak, drugs rok abo hai hamya rogo kwlai yaui tongnani. Sikok mangkhor bangya wngnani, bwthar laimani, tomung sitra tong laimani bangya wngnani, abo hai rokno kasunani bebostha to tong. Aborokbo chwng swngna nangnai. Aboni bagwino kwbangma borok baksa mankha hwnkhe borok nijini hao tongyaui buini hao thango. Tangwi uansugwi naidi. Chwng dus berwi mano buino, but a borok tangwi tongnai ba, je jaga jodi bini security kwrwi khe bo kiri korok se ma tongo, ba salbrum bo harpek o se himwi ma tongnai, lama bo hamya. Society o soman kwrwi hinkha hwnkhe tamo wngnai ba, borok bahai khe tongnai ba? O jinis rok bo chwng cherwi ma nainai je kunu sorkar no twi. 3 number last point wngkha governance and political stability. Mane jephuru sorkar chalugwi tongo, sorkar jebabe chaluk tongo, bongni a kerong jotoni bagwi soman da? Eba khe baksa gwnang rok hwnkha hwnkhe ba borok bwtharwi phano yogwi thangkha, kwrwi rok hwnkhe ba kisisa chaya khlaimani bagwi sun se jail ni kok phlai rwngliya. Kerong rok, law rok je aborok thik mote khe bichar khlaijagwi da tong society o. Tai service, public service quality bahai, mane bororokno tei tak jemon lama rok kaham khe da swnamjak, eba niyom mote haino swnamwi rwkha, patla sa pis rwinai watwi phaikha hwnkhe no paithangkha, amtwi da? Lama rok se swnamjak, eba lama swnamjakna hinwi rang phaima se kagojo khe lama swnamjak thangkha, soi soi khe lama swnamjakya. It simi bok sainai, hakor muthubuinai, ulo khe watwi phaikhe harpek no harpek. Abo hai da choli tong, abono check khainai kwrwi, kebo check khainai kwrwi, hwnai bo kwrwi, sanai bo kwrwi. Building rok kasai da tong, company rok kasai da tong, current rok mo manthok, bising bising jaga rogo current da sogwi. Services, nini ATM service wngthung, banking service wngthung. Bomo hai wngwi tong, aborok bebakno chwng check khaina nango. So, kwbangma jinisno twi chwng actually check khainai tong, chwng ta mane mwktwi thangjak hai. Eba khe maybe chwng lengwi thangkha na, mane loi, loi wngwi thangkha na ma hwno, mane abo hai o tongte tongte chwng se siliya chini manthaino twi asole. Ang bai chini bagwi tini ani message tamo, chwng ang tangwi o video tubu. Chwng sijanani nango, chwng sinani nango. Public jephuru siya hai khe thuwi tongkha hwnkha hwnkhe, a ha kun dino kasai miya. Public jodi sak sakno bengaijakna bagwi yapharwi rwkha, thokok rwjakna bagwi yapharwi rwkha hwnkha hwnkhe, public se gosiwi nai gujok rwi tongkha. Nijini manthaino magwi se nwng gus ma rw, nwng thansa wngkha hwnkhe tangwi gus rwna nangnai ba? Nini mokol bwskango se, nini mokol bwskango se kagojo lama swnamwi nai, hakoro it thainwi thaitham boksawi rang chawi thangpaikha, amse nwng kok thaisa bo pungrakya. So public jephuru chup, butua, mungsa sarakya, sanrakya, aphuru khe sorkar bai nwng bandijaknai, bengaijaknai. Election jora simi bason kaham kaham nwng khwnanai, bwkha bachanai, mokol mwktwi kwlainai, kintu nini langma kha abono abo, nini nok abo haino abo hai, nini lama abo haino abo hai, chakrini obostha abono abo, porikhani obostha abono abo, school bo abono abo, hospital bo abono abo. Uansugwi naidi. Nini life develop wngya wngwi tongmani karon sudu nwng salary wngmani babo bo karon no. Kwsrang borok hwnkha hwnkhe to sorkar rwthwng rwyathwng bo kosto khlai jeska phano kasai thanai. Hai phano sorkarni bo onek yak tongo. Je borok rok baksa borok emon khe kwlwkjak, borok kosto khaisini khaisi phano se kasanani onek kosto, aboni bagwi bongno kisisa dumsai rwnani abo bo sorkarni samung. Lama swnam rwnani ang bebsa khainai, romdi, ani kaisa ang bebsa khainai, kintu ani a bebsa cholna bagwi ang jesa current nango, amsa current nwng rwikha mano. Ani bebsa khaina bagwi ang alka jagani manwi tubunani bagwi ani lama, nwng ano lama kaham rwikha man. Eba khe ang jodi ani bebsa kotor kholoka kamio, aro kunu sikok mangkhor phaiglak, abo hai protection, abo hai naikolmung bebostha nwng rwikha mano, security rwikha mano. Aboni bagwino naidi kwbangma uansukjaknai chini thani tongo. Aw, public ni bo kwbangma daitto tongo. Public rok bo sina wngna nango. Khoroksa ta khoroksa dumsanai, khoroksa ta khoroksa musuya, khoroksa ta khoroksa kaham khlainai wngna nango. But sorkar bo abo haino wngna nango. Aboni bagwi tini je ang swngmani obo, tini je o tinta point no twi samani obono norok taisa khnadi tei buino bo share khaidi. Uansukdi, tei chwng phaidi chwng public rok mokol kana wngyawi mokol phiyok lai hwno. Tei chini hamkraini bagwi chwng khakchangma bai kunu omtwi bulai toklaio kwlaiyawino kwchang kwchang khe phano wngthwng, kintu kwrak khe chini manthaino chwng manani bagwi chwng bwskango thansa mangnai. Aswkno hambai jotono no horkha.